Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o vizita Estadu ba Brunei Darussalam, hodi ko'alia Sua Majestade Hassanal Bolkiah, oinsá simu timoroan atu eskola no servisu iha Brunei. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista bainhira remata hasoru malu ho Majestade Hassanal Bolkiah Ibni Omar Al Saifuddin iha Brunei Darussalam, Tersa ne'e. Xefe Estadu dehan enkontru ho Sua Majestade Liurai Boot Sultan Brunei, enkontru sira na'in-rua mesak, antes enkontru ho delegasaun sira. Ha'u ho enkontru ho Sua Majestade Liurai Boot Sultan Brunei, i enkontru ami na'in-rua, ne'e mes-mesak. I depois hamutuk ho delegasaun ne'ebé partisipa Vise-Primeiru-Ministru Negósius Estranjeirus, Ministru de Negósius Estranjeirus, Vise-Primeiru-Ministru para Asuntus Ekonómikus, Francisco Abualai, Ministru Negósius Estranjeirus, Benito Freitas, Embaixadór Timor-Leste iha Brunei, Xefe Estadu-Maiór Jenerál Adjuntu, Vise-Xefe Koliati, i membru sira seluk ne'ebé halo parte delegasaun ministru nian ou ha'u-nian enkontru ho Sua Majestade. Prezidente hateten Liurai Boot ne'e mós interesante Timor-Leste ho Brunei Darussalam nafatin iha relasaun hodi halo kooperasaun iha área oioin. Prezidente hateten sei haklean mós setór turizmu, konstrusaun otél ne'ebé Timor-Leste presiza. Tanba oras ne'e Timor-Leste prepara an atu tama ASEAN, maibé diversifikasaun liuhusi ekonomia turizmu, la iha otél ne'ebé kualidade no ospitalidade ne'ebé servisu la ho kualidade. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay mós sei haree oinsá atu haklean asuntu sira-ne'e para Timor-Leste konkretamente la'o ba oin. Husi Brunei Darussalam, Emerenciana Pinto, STL News.